Quand on vit avec un chat, on apprend très vite à observer des détails que l'on n'aurait jamais remarqués autrement. La façon dont il pose ses pattes, l'heure précise à laquelle il réclame à manger, son regard quand on ouvre un placard, et puis un jour, presque sans s'en rendre compte, on se surprend à penser « Tiens, il boit beaucoup d'eau en ce moment ». Ce constat, en apparence anodin, peut déclencher toute une série de questions, parfois de l'inquiétude, parfois juste de la curiosité. Est-ce normal ? Est-ce que je me fais des idées ? Est-ce que c'est grave ? Et surtout, qu'est-ce que mon chat essaie de me dire à travers ce comportement ? Prendre le temps de se poser ces questions, c'est déjà une preuve d'attention et de lien, car un chat ne parle pas, mais il communique sans cesse par ses habitudes, ses changements, ses silences aussi. Boire beaucoup d'eau peut avoir des causes très simples, totalement bénignes, mais cela peut aussi être un signal que le corps de votre chat essaie d'envoyer, doucement, sans alarme, mais avec constance. Comprendre pourquoi un chat boit plus que d'habitude, c'est donc entrer un peu plus dans son monde, dans sa physiologie, dans son quotidien, et parfois aussi dans nos propres projections de maîtres attentifs qui veulent bien faire. Dans cette vidéo, nous allons voir les causes les plus fréquentes à ce phénomène, et surtout, vous apporter quelques solutions. Il faut d'abord rappeler une chose importante, le chat, par nature, est un petit buveur. Descendant d'animaux du désert, il a longtemps puisé l'essentiel de son eau dans ses proies. C'est pour cela que beaucoup de chats nourris principalement avec des croquettes boivent plus que ceux qui mangent de la nourriture humide. Leur alimentation contient moins d'eau, donc leur corps compense. Si votre chat boit beaucoup et qu'il est nourri exclusivement ou majoritairement avec des croquettes, il est possible que ce soit simplement une adaptation normale. Certains chats se mettent à boire davantage quand on change de marque de croquettes, quand la composition est plus sèche, plus salée, ou tout simplement différente. Dans ces cas-là, on observe souvent un comportement très concret. Le chat se rend plus souvent à sa gamelle d'eau, lappe quelques secondes, repart, revient, sans que son état général ne change. Il mange, il joue, il dort comme d'habitude. Rien d'autre ne semble anormal. Cette augmentation de la prise d'eau peut aussi être saisonnière. En été, quand il fait chaud, un chat peut boire davantage, surtout s'il passe du temps près des fenêtres, au soleil, ou s'il est plus actif la nuit. La chaleur, comme chez nous, augmente les besoins hydriques, et le chat, même discret, n'y échappe pas. Il existe aussi des raisons comportementales ou environnementales qui expliquent une augmentation de la consommation d'eau. Par exemple, certains chats boivent plus lorsqu'ils s'ennuient. Cela peut surprendre, mais le geste de boire peut devenir une sorte d'activité, surtout chez les chats d'intérieur qui manquent de stimulation. Un chat qui s'ennuie peut aller boire, repartir, revenir, comme pour combler un vide. De la même manière, un changement dans la maison peut modifier ses habitudes, un déménagement, l'arrivée d'un autre animal, un nouveau membre dans la famille, des travaux, un changement de rythme. Le stress, même léger, peut pousser certains chats à boire davantage. Ce n'est pas toujours visible, car le chat est passé maître dans l'art de dissimuler son malaise. Il continue à manger, à se toiletter, mais il boit plus, comme un mécanisme d'auto-apaisement. Il faut aussi penser à la qualité et à la présentation de l'eau. Un chat peut boire plus simplement parce que l'eau est plus fraîche, plus propre ou plus accessible. Beaucoup de chats adorent les fontaines à eau, et lorsqu'on en installe une, on a parfois l'impression qu'ils boivent énormément. En réalité, ils boivent mieux, plus régulièrement, parce que l'eau en mouvement correspond davantage à leur instinct et leur donne confiance. Cependant, il serait incomplet de parler de ce sujet sans aborder les causes médicales possibles, car oui, parfois, boire beaucoup d'eau est un symptôme. L'un des termes que les vétérinaires utilisent est la polydipsie, qui signifie simplement « boire beaucoup ». Lorsqu'un chat boit de manière excessive et persistante, surtout si cela s'accompagne d'autres changements, il est important d'y prêter attention. Parmi les causes les plus fréquentes, on trouve les maladies rénales chroniques. Le rein du chat est un organe fragile, et avec l'âge, il peut perdre de son efficacité. Quand les reins filtrent moins bien, le chat urine davantage, et pour compenser cette perte d'eau, il boit plus. C'est un cercle logique, mais qui mérite un suivi. Un chat atteint d'insuffisance rénale boit souvent beaucoup, urine beaucoup, peut perdre du poids, devenir plus fatigué, parfois moins joueur. Ce n'est pas brutal, c'est progressif, presque insidieux.
Beaucoup de gardiens de chats disent après coup, avec le recul, ils buvaient plus depuis des mois. D'où l'importance de l'observation. Le diabète est une autre cause possible d'une augmentation de la soif. Chez le chat diabétique, le corps ne gère plus correctement le sucre dans le sang, ce qui entraîne une élimination excessive de glucose par les urines. Cette perte entraîne une augmentation de la soif. Là encore, on observe souvent d'autres signes, un chat qui mange beaucoup mais maigrit, qui boit beaucoup, qui urine en grande quantité. La litière se remplit plus vite, les agglomérats sont plus gros, parfois l'odeur change. Ce sont des détails concrets du quotidien qui, mis bout à bout, racontent quelque chose. Il existe aussi des troubles hormonaux, comme l'hyperthyroïdie, plus fréquente chez les chats âgés. Un chat hyperthyroïdien peut boire plus, manger plus, être plus agité, miauler davantage, perdre du poids malgré un bon appétit. Là encore, la soif n'est qu'un élément d'un tableau plus large. Certaines infections, notamment urinaires, peuvent aussi pousser un chat à boire davantage. Dans ce cas, on peut observer des allers-retours fréquents à la litière, parfois des miaulements, une posture inhabituelle, ou des accidents en dehors du bac. Boire plus devient alors une tentative du corps pour diluer l'urine et soulager une irritation. Ce qui est délicat avec le chat, c'est que la frontière entre le normal et l'inquiétant est parfois floue. Un chat peut boire un peu plus pendant quelques jours sans que ce soit grave. Il peut aussi masquer longtemps un problème sérieux. C'est pour cela que la notion de « changement » est essentielle. Ce n'est pas tant la quantité absolue d'eau qui compte que l'évolution par rapport à son comportement habituel. Si votre chat a toujours été un grand buveur, cela fait partie de son équilibre. Mais s'il buvait peu et que soudainement il vide sa gamelle plusieurs fois par jour, cela mérite d'être noté. Observer ne veut pas dire paniquer. Cela veut dire regarder avec attention, avec calme, et accepter que parfois, consulter un vétérinaire est simplement un acte de prévention, pas un aveu d'angoisse excessive. Il est aussi intéressant de réfléchir à notre propre relation à l'eau et à la santé quand on observe son chat. Beaucoup de personnes projettent leurs propres inquiétudes. Moi, si je bois beaucoup, c'est que quelque chose ne va pas. Cette réflexion n'est pas absurde, mais elle doit être nuancée. Le métabolisme du chat est différent d'une autre, son rapport à l'eau aussi. Certains chats aiment jouer avec l'eau, tremper leurs pattes, boire dans le verre du propriétaire, dans l'arrosoir, dans le lavabo. Cela peut donner l'impression qu'ils boivent énormément, alors qu'en réalité, une partie de l'eau est renversée, gaspillée, ou utilisée comme un jeu. Observer comment il boit est aussi important que de constater qu'il boit. Est-ce qu'il boit calmement, longtemps, avec concentration? Ou est-ce qu'il lappe, éclabousse, repart? Les nuances sont importantes. Pour un propriétaire attentif, il peut être rassurant de mesurer, sur une période donnée, la quantité d'eau consommée. Sans tomber dans l'obsession, noter pendant quelques jours combien d'eau est mise dans la gamelle et combien il en reste peut donner une idée plus concrète. En moyenne, un chat boit environ 40 à 60 ml d'eau par kilo et par jour, en comptant l'eau contenue dans la nourriture. Mais encore une fois, ce chiffre est une moyenne, pas une règle absolue. Un chat nourri exclusivement avec des croquettes peut boire beaucoup plus sans que ce soit pathologique. L'important est la cohérence globale, appétit, poids, énergie, comportement, pelage, élimination.